quiero comentar breve dos cosas. Quiero comentar breve lo siguiente. Me he dedicado en este año, o sea, me tracé la meta de recuperar materiales de dos autores que para mí son entrañables, incluso para dos autores que para mí fueron decisivos o hasta ahorita han sido decisivos en mi vida. Puedo decir que incluso yo soy en gran parte lo que soy por esos dos autores. Uno esencial, vital, imprescindible es mi papá. En circunstancias curiosas les contaré un chisme, voy a ser chismoso. Me voy a balconear, o sea, voy a decir cosas personales y no me preocupa, ¿sí? Yo cuando tomé conciencia, cuando todos tomamos conciencia de ciertas cosas, nos parece de pronto interesante y vamos a escarbar, es decir, a buscar. Mis padres, y cuando luego uno lo practica en los demás causa cierto asombro. Bueno, les voy a contar el primer chisme. Mis padres se casaron con una diferencia de 60 años de edad. Mi padre tenía 85 años cuando mi madre tenía 23. Y ellos contrajeron matrimonio con esa diferencia de edad. Claro que, bueno, más allá del asombro, de la sorpresa que esto causa en todo el mundo, ¿sí? De ahí mi proclividad, no se crea, ya no voy a contar más que eso. Lo que quiero contar es que, bueno, mis padres entonces, al separarse mis padres, mi formación, mi tutela la tuvo mi madre, pero yo siempre tuve una admiración por mi padre, siempre tuve una gran admiración por mi padre. Y entonces cuando yo supe que mi padre, que yo tendría, no sé, 6 años y mi padre 90, entonces, porque además quiero decirles que vivió 102 años, que siempre gozó de cabal salud, que jamás necesitó apoyarse en bastón, ni usar lentes, que a los 100 años yo lo acompañaba a llevar un artículo periodístico, porque no existía internet, ni había toda la tecnología que hoy evita que la gente se traslade, sino que uno puede hacer hoy su columna y mandarla por el mail y ya. Es decir, pero mi padre, que vivía por Santa Tere, hacía eso a pie, o como decíamos en aquella época, a pincel se la aventaba desde Santa Tere hasta las instalaciones que hoy todavía son en el mismo lugar del Informador, a los 100 años. Entonces yo tomo conciencia de eso y digo, si a mí ahorita me da flojera ir, yo creo que la interesa que tuvo mi padre siempre fue admirarme. Y entonces yo siempre tomé, cuando tomo conciencia de eso, tengo una admiración por él y ahora me he dedicado a editar lo que él publicó en el Informador a lo largo de más o menos unos 30 años. Él empezó a escribir una columna, mi papá escribió 2 columnas, una se llamaba Datos históricos de la educación en Jalisco y otra se llamaba Página de mis memorias. En una columna dio cuenta de cuando él inició como profesor y en otra columna dio cuenta de lo que le tocó vivir y le pareció significativo. En realidad, a lo largo de 100 años se viven muchas cosas. Mi papá cuenta lo que él vivió, tanto en su vida profesional como en su vida, más bien en el desempeño de su vida profesional como periodista y en el desempeño de su vida profesional como docente. Entonces, bueno, yo he editado 2 libros donde recopilo textos que tienen que ver con su vida profesional. Y entonces a los 19 me topo con el profesor de los textos que les voy a compartir. Estos textos yo me he convertido en promotor de ellos, porque el autor de estos textos, a los 19 años que lo conozco, me inicia un proceso de formación conmigo, ¿sí?
mi profesor, al que yo acepté, al que yo le pedí que me diera unos cursos complementarios. Yo había terminado la secundaria, tenía 19 años, iba empezando la prepa. La verdad es que mis huecos, mis vacíos académicos eran enormes, enormes. Y entonces yo voluntariamente le pedí que él me apoyara, me formara. Me dio un curso intensivo de gramática, un curso que transformó mi comprensión de lo que yo leía y me dio otra cara de presentación. O sea, es decir, nuestra cara de presentación es lo que redactamos. El profesor con el que yo me topo, él era un sabio. ¿Por qué digo que era un sabio? Digo que era un sabio, vivía un drama personal, se tomaba una botella y media de tequila diario y se fumaba 3 cajetillas de delicados al día. O sea, se estaba suicidando. Cuando yo lo conocí, se estaba suicidando. ¿Sí? Nuestra relación fue tan estrecha que terminó muriendo en mi cama, en mi casa, en mi cuarto. Entonces, yo le tomé mucha devoción. Ahora, a lo largo de 18 años, después de ya fallecido, yo me veo con la obligación moral, como inicié contándolo con mi padre, ¿sí? Y con la obligación profesional de rescatar el material de alguien para mí entrañable. Y yo me he propuesto que no solo sea entrañable para mí, sino que sea entrañable para muchos lectores más. Es entrañable para mí porque son escritos por alguien que cambió mi persona. En la educación siempre nos cambia, pero siempre debe de haber alguien al que le hacemos caso y que creemos que es conveniente, porque lo primero que tenemos que hacer todos es autocríticos. Entonces yo tuve la oportunidad de ser autocrítico a los 19 años y decir, soy una bestia, no entiendo, no sé, no leo, no escribo, y entonces bueno, tengo que en realidad ser humilde y decir, sin arrogancias, acepto. Ahora, a mí el maestro que me formó me cobraba muy caro, me cobraba carísimo. Cuando tuvimos la primera sesión me dijo, le dijo al maestro, ¿cuánto me va a cobrar? Dice, te voy a cobrar muy caro. Dice, te voy a cobrar mi tiempo con tu tiempo. Y me di cuenta que realmente era muy caro, porque si él me invertía a mí 2 horas, yo estaba obligado a invertir 2 horas. Pero a mí me costaba trabajo esas 2 horas, porque cuando llegaba la clase siguiente, la sesión siguiente, me preguntaba, ¿estudiaste? Y entonces ponía mi cara larga y decía, bueno, es que yo lo entendí. No, estudiaste, si repasaste la lección, hiciste ejercicios por tu cuenta, o sea, ¿me pagaste? No, no me pagué. Y entonces ahí no hay manera. O sea, digo, uno suelta los billetes y no hay problema, pero uno, es decir, es honesto y entonces cumple con esa parte. Y me di cuenta que tenía que empezar a cumplir, o sea, tenía que empezar a pagar. Es decir, que un buen profesor en realidad no tiene pago, ¿sí? Y cuando uno paga, el beneficio es para uno. Y inicio entonces con el primer texto que se llama el Nixtamán. La primera vez que nos vimos el Nixtamán y yo fue con mi madre. A fuego y cal se cocía el maíz en la olla ancha, lentamente, como en una ceremonia solemne, extraña, mágica. De cuando en cuando mi madre, sacerdotisa diedra, me bajaba de sus muslos para sacar un grano y probarlo con la pinza de su mano conocedora. Devolvía el grano en la olla y volvía a cargarme. Sus 2 goces repetidos y alternos. Al fin, el milagro cierto, el Nixtamán, la clave de oro alquímico, raíz del pan y del espíritu. Jamás podría separar ya su ser del ser de mi madre. ¿Cuántas veces nos comimos ella y yo riendo un Nixtamán? Había en él un sabor de inmensidad arcana, un sabor de ternura como el de los senos maternales, sabor a Dios. Nunca imaginé entonces que el Nixtamán
fuera el arquitrabe de mi raza de bronce, ni que pudiera encerrar la sabiduría entera en ese isósceles de luz. El nixtamal es el maíz que se prepara para hacer hostia en la tortilla y para desde ella llegar a ser carne mestiza. Maíz casto que renuncia a ser semilla para hacer Eucaristía. Santo gene de la pacificación. Poco a poco, a barazo de verso, mi alma fue aprendiendo ese silabario de la paz hasta dominar el idioma cuneiforme de la fraternidad, de la divina providencia mexicana. Y aprendido fue el introito de luz a mi poesía de fuego, el canon de mi rebeldía. El nixtamal es la chispa que le robé a Tonatiuh para mi hoguera de caridad, para mi tea de amor. No importa que vengan los encadenadores a convertirme en Prometeo de sus buitres, enemigos de la luz. Tengo mi sangre toda embaldosada de nixtamales, leucocitos que me tornan inmune a las medallas y contra las 30 monedas de los fariseos. Mis versos son sartas de nixtamales, cual si anhelaran enredarle el cuello a mis hermanos un amuleto de risa. Amo al nixtamal, huevecillo auténtico de la paloma blanca, sordina de la lágrima. Cuando estoy a solas con él, lo adoro como a mi único Dios la, mi verbo agudo, mi divino verbo de pan. Lo beso y me lo como deprisa, no sea que lo halle Wall Street y me lo arrebate para su látigo de oro. Con él me trago mis versos. No me suceda que robado me publiciten rey y me pongan la corona maldita que dice bestseller. ¿Qué haría yo, decidme, sin mi fórmula de bondad? Sería la virgen necia sin su lámpara. Bien, les comparto ahora el cántaro. El cántaro. Sandía desnuda en la punta de mi sangre crédula, esférico lago apocalíptico que nutre el río rojo del llanto, fruta somonque de la carne. El cántaro es un cepelín de infantería que tripula mi corazón de poeta, horno encendido en que fundo la chatarra del verbo para forjar mi cascabel de arcilla. Mi beso, viandante del cántaro, es el turista mundial de la cadera, el alpinista del seno, el conquistador de los abismos. Ahí está el retrato del sol diminutivo atándome con el nudo más ciego a la vida, redonda catedral revesada con la puerta hacia el cielo para que se le entren los ángeles. El vientre de Belén dando a luz en mi corazón a un niño Dios de cuna, el Mesías del beso. Tonto el alfarero que por un puñado de cobre dejó olvidado el corazón en el cántaro, corazón de agua, corazón de lumbre. ¿Será el cántaro el pezón de mamá patria? Allí está, como una mariposa de cuero, la boca agraria sobre la corona de barro. Las tardes son la fiesta del rancho, la fiesta del agua. Las muchachas ponen al cántaro como punto de apoyo al noviazgo prohibido. ¿Cómo lo abrazan camino al pozo? Como si abrazaran su deseo marital. Sobre el ara ruborosa del huevo se celebra el rito de la boda, breve eternidad furtiva de sexo verbal, el sexto Dios. Regresan luego las prometidas, cargadas de cántaro como de hijo, muchas veces exageradamente. La libertad es el camino al pozo. El patio huele a regadío y a flor. Las muchachas ríen entre ellas, cada una en sí misma,
dueñas de sorpresivas piñatadas de luna, expectantes de sus propios partos futuros en cada cantarada. El cántaro, subido al hombro, es el incendio de sangre que prendieron los ojos y las lenguas mutuas. Es el nido que las madres ofrendan al ave de la paz para que empolle. Los niños, con sus ojos limpios, fabrican en su fantasía el repique lacónico del cántaro, llamado a golosinar en la piñata. Pobres niños ingenuos que ignoran que la piñata es la carcajada brutal del mercado negro, del monopolio. Truena la piñata. El ay del cántaro es el séptimo sello apocalíptico que salta. El poeta se petrifica en el astrolario del amor y al conjuro de un verso hace brotar del cántaro su volcán de grito, idioma de Tepalcate en el que se habla la paz. No cabe duda, como Diógenes, tomaré yo al cántaro y ataré al napán, me lo colgaré al cuello y trotaré caponera de un rebaño inocente. Tal vez tendré que tragármelo entre lágrimas, como otra esponja de hiel y vinagre. Y los poetas oficiales se reirán de mí como de la lechera en una fábula de texto cuando las balas rompan mi piñata. Iba a tirar un poeta con su cántaro de versos, soñando en poseer una paloma blanca. Los niños y los hombres se reirán de la fábula. Bien, les comparto la tercera y si alguien tiene alguna pregunta o quieren hacer alguna pregunta sobre lo que hemos escuchado, me dicen. El rebozo. El rebozo está agonizando con las demás fronteras. Ya huele a ruina, ya sabe a historia. El émulo del bravo y del suchiate ya se seco. La sequedad es el estado de la materia muerta. El rebozo está ya muerto. La alambrada del recato rota bajo las pezuñas del descaro. La moda es la bestia que rompe todas las raíces y los credos y las leyes todas. El robot maléfico que inventaron los mercaderes para matar la conciencia, para violar la tradición. El rebozo fue frontera y fue río. La frontera respetable que la mexicana tendió al macho a la vera de su cuerpo. El río caudaloso de su ternura que desembocaba en el molote del hijo. La persiana de su carne, el cauce de su leche. El santo conopeo de su doncellez. El ávaro de su maternidad. Ahora el rebozo ondea a media asta una bandera vencida. ¡Oh, desgracia inconmensurable! Nadie imaginó nunca que la muralla china se desplomara, que desaparecieran los Alpes de la honra. Habremos de aplaudirle a la moda. A las cabezas desnudas de la ola nueva les estorba hasta el cabello. El rebozo no entra ya ni a las iglesias. Época vacía, época encuadrada, la estampida del feminismo. Huimos del pasado, ignorantes de que lo llevamos en el corazón. Pero dejemos a los predicadores, a los sermoneros asalariados, el regaño para las cabezas desnudas. Yo soy el doliente inconsolable del rebozo. Doliente quiere decir amante. Lo amo y amándolo soy un enamorado con causa. ¿Cómo si no? Pues él fue el camino por el que entré a la tierra. Él mi primer columpio, mi primer raíz. Mi madre me ataba con él a una silla o a su espalda, haciendo de mí el molote de su corazón. Molote de rebozo sería aún mi mejor título. Si el sol quería tostarme, el rebozo
era mi torto. Si intentaba morderme el frío, el rebozo era mi cobija. Si tenía miedo, ahí estaba la liana por la que trepaba al regazo. Si quería andar, era mi guía. Sí, ¿cómo no lo iba yo a amar si fue él el abrazo aumentativo de mamá para protegerme? Lo amo como a mi rama, como a mi tronco. El rebozo fue mi primera cama, mi primer contacto, la primer centenaria de mi padre. Dentro de él fui inocente, pacífico. Si es río, soy su pez. Si bandera, soy su escudo. Si frontera, su soldado. Única vez que sería esto último. Yo, poeta, rehago a rebozo en versos y convoco a mis hermanos a enredarnos en él para ser niños, para saborear la paz. El rebozo está muerto, vía láctea apagada, raíz rota, camino que se llevó a mi madre. Pero para mí, el poeta tonto sigue siendo mi cáscara, mi piel, la salea de mi corazón. Veo a mi México desollado y sin rienda. Loco, me afano en amarrar con símbolos los pedazos de mi tradición. Bien, les comparto el cuarto, el petate. Que no nos gustan los versos, le dicen las bocas hartas al tejedor del pule. Que no nos gustan los petates, me gritan los que oyen mis versos. El tejedor sigue trenzando versos y yo sigo escribiendo brillos. Somos hermanos, nos sonreímos mientras fabricamos a nuestro modo el corporal del dios obrero. Tristemente verde, el petate dilata su desierto, invadido por la brava tribu de las chinches, el rosedal de la miseria. Gota a gota agoniza diariamente el dios del trabajo, el último. Las ideas son una transmigración de las chinches a mis poemas que no agradan, que incomodan la carne gorda de los amos. Cargados con nuestros altares respectivos, nos vamos los dos al tianguis, enronquecemos de oferta. Cargados, volvemos del mercado los dos hermanos. El cansancio y el desaliento nos crucifican sobre la mortaja que tejimos. El hambre y el llanto corren descaradamente por nuestra estrecha patria portátil, la patria de las mayorías, los dos petates. El petate es la mínima distancia del hombre al polvo, y ahí estamos. El poema nos cubre como un sudario. Me estremezco. Y si nos robasen las brujas al tejedor y a mí nuestras alas y las hiciesen sus alas y nos arrastrasen a un maldito aquelarre internacional y saliésemos de él convertidos en una bosca verde, mi hermano y yo en un vampiro de alas políticas, a él lo perdonaría, pero a mí jamás. Me uncirían a su ritual negro y atarían mis palabras en momias doradas. Aparecería en grandes fotografías excelsas y me verían todos arrodillados en el dintel de la gloria, haciendo gala de dos orejas de burro hechas de petate y de verso amarillos. Se reirían a carcajadas las brujas y mis hermanos me darían la espalda. Que no nos gustan los petates, que no nos gustan los versos. Con miedo a las brujas, mi hermano y yo seguimos tejiendo el trono de un rey, el cielo de un dios, el petate y el poema, nuestra distancia al pueblo.
el tequila. Ya estarán los honorables picoteándose de cruces el pecho, aterrados ante el torrente de la risa que viene despeñándose con estrépito de guaco por los cauces abruptos de la sangre atávica hasta desembocar en el océano inconveniente de la sinceridad. El torrente río que nace en el orel azul del vientre de la luna, el tequila. Mezcal quiere decir casa de la luna, y su jugo, el tequila, es el río de las desnudeces que rompe las máscaras, el río de la luz. Tal vez bajo esa luz encontró Freud su desdoblamiento. Sin beberlo aún, muchas veces, sin beberlo, blasfemé en su contra con los mediocres que se asustan del río porque no flota el barro y porque no sabe nadar el buey. Sí, muchas veces fui su caracol blasfemo, su jaiba apóstata, su pez impío. Con mi saliva bendita fui contaminando la savia de mi árbol genealógico, la leche de mamá patria, mi patria lejana, y me sentí honorable, lejos del sagrado río, yo, el nuevo histrión nuevo de la urbanidad. Pero el río tocó mis labios, entró a mi sangre, y poco a poco su cosquilla fue frutando de risa a mi tacto hasta volverme carcajada. La carcajada es el ruido que al caer hacen las máscaras. Poco a poco su cumbre fue trasladando mis llagas hasta exprimirlas por mis ojos en chispas de llanto. Las lágrimas son las escamas que no dejaban ver a Saulo. Bebí y quedé desnudo, es decir, que quedé libre y limpio. Asperges me ipsopo et mundavo, musité con el salmista. Lavabis me el supernivel de albago, y mi alma quedó blanqueando más allá de la nieve. El tequila es el sarmiento del grito, su mecha, diré, para que me entiendan los peones de la guerra. Y yo fui ya repetidamente su agricultor, su artillero. Quiero decir que oré de todo corazón a Dios por León Felipe. Grito y blasfemia, las dos oraciones auténticas de los desposeídos. El mezcal se rajó el pecho e inundó a mi raza triste con tequila, caudalosa dádiva de pelícano, para verla reír, para obligarla a orar. Y ahí está el grito atado en su cascarón de vidrio, aterrando a los enmascarados de la moral. Acá lo traigo yo en la sonaja de mi sangre, en el tanque encandecido de mis latidos. Lo dejaré escapar por el mofle de mi verso de barro, y su tronido será otra de mis llamadas de paz. Cada botella de tequila remeda a mi poema nudista y lavandero. La botella es el corazón de la fiesta, y la fiesta es el retazo más grande que de paz le queda a mi pueblo. El tequila ahora es el Jordán de mi musa. Los agros seguirán santiguándose ante él, porque es el único camino que le han dejado a sus rebaños. ¿Qué sería de mi pueblo mexicano si le quitasen su tequila? Lo mismo que sería de Egipto si le secasen el Nilo. Erróneo Diógenes, que en vez de meterse en la barrica, debió meterse la barrica al corazón para encontrar al hombre. Tal vez
hubiese encontrado a Diógenes, tequila y poesía, mis dos lavabos, mis dos desnudeces, mis dos inconveniencias, lavabisme et mundabo.